A hmaisa thlacamnak ka run nei ke. Cungnungbik in duhdawttu kan Pathian, kan taksa kan nunnak in kilkhawi ih damcaknak in pe ih tuizan ah tla online feh tlangin nangmah lo thangṭhat ih nangmah lo sunloih thei in kan nunnak in kilkhawi kan hmuh tikah kan lung a awi, na hmin kan lo thangṭhat. Hi nangmah kan lo thangṭhatnak hi nangin thlaw na suah ih mi tampi hrangah nunnak cerhti nungah nangin canter dingin le na thu kan sim dingmi hmuahhmuah na kut nungah lo hlanin kan Bawipa Jesuh Khrih na hminin thla kan cam, kan Pathian. Amen. Amen. Le tuizan ih ka sim duhmi, kan ruah khawm ding ih ka duhmi cu ziangkim hi a duhdawtnak ruangah a si ti tlangtar hmangin Pathian thucah ruahkhawmnak kan nei ding ih, Baibal ka siar dingmi hi hmun hnih ta ka siar ding ih, Thuthang Ṭha John le Rom cakuat ih ta ka run siar ding. A hmaisa Rom bung 3 cang 16 in cang 17 ka siar ding. Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pe ih, amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Ziangahtile leilung tlunah Pathian in a Fapa a run thlah tikah leilung thuṭhentu dingah a thlah lo, leilung runtu dingah a thlah a si. Rom bung 5 cang 8 kan siar sal ding. Rom bung 5 cang 8. Sikhalsehla Pathian in ziangtlukin saw in duhdawt ti cu a langter. Misual kan si hrih na cingin kan hrangah Khrih cu a thi. Baibal Cathiang kan siarmi Pathian in kan zate hrangah mal in sawmsak seh. Le ziangkim hi a duhdawtnak ti a si ih, Thupuan bung 12 cang 7 ah kan hmuhmi cu van ah ral do awknak a um. Mikhael le a vancungmi pawl in rulhreng cu an do. Rulhreng le a vancungmi khal in an do ve, tiah kan hmu ih, himi zawn ah hin mi tampi in thusuhnak an nei ṭheu ih, Pathian in ziangah saw Satan kha midang pawl sualnak ih tlu dingah bum thei lo dingin ziangah saw Pathian in a hlohralter cih mai lo tiin thusuhnak hi a um ṭheu. Pathian cu ziang hmuahhmuah theitu le ziang hmuahhmuah hmu thluhtu kan ti fawn si ih, ziangah saw Satan kha midang bum thei lo dingah a hlohralter cih lo tiah thusuhnak hi a um ṭheu. Asinain van do awknak hi kan zoh tikah, zosaw thil ti thei sawn ih zosaw a cak sawn ti ih UFC asilole boxing vek ih thong awknak, sual awknak si loin, mizia zosaw dik sawn, zosaw ṭha sawn ti lam zawng ih do awknak sawn a si ih, curuangah Pathian hin vanmipi tampi pawl in Pathian cu dictatorship vek ih uktu a si lo zia lanter a duh ih, Pathian cu duhdawtnak a si zia le Pathian cu mi zawn ruat theitu, mi zaangfahtu a si zia kha Pathian in lanter a duh ruangah hiti vekin Pathian in lai a relnak a si ti kha a hmaisa ka vun rel duh ih, ticun thukam hlun ahcun nan ṭuan a si len, ka daan le ka thupek pawl hi nan thlun a si len, ka miphun nan si ding ih hril hleice nan si ding ih puithiam hna ka lo ṭuanter ding, tiah Suahlannak bung 19 cang 5 cang 8 ah Pathian in Moses hnenah Israel mipi pawl kha thu a rak sim, Moses feh tlangin. Cutikah Israel miphun pawl hnenah khan Pathian in, "Ka daan le ka thupek pawl nan thlun a si len, miphun lakah hril hleice nan si ding ih, Puithiam hna ka lo ṭuanter ding ih ka mi pawl nan si ding, tiah Moses hnenah Pathian in a rak sim ih, cuih Moses hnenih Pathian ih a rak simmi cu Moses in Israel mipi hnenah khan a va sim sal. Himi zawnah ka vun sim duhmi cu Pathian duhdawtnak hi phun tampi in a langsuak ih, cumi lakah tuizan caan ih ka sim dingmi hi phun thum in ka sim ding ih, a pakhatnak ah cun zaangfahnak in a rung langsuak ih, Pathian duhdawtnak hi zaangfahnak in a rung langsuak ih, cuih zaangfahnak cu thukam hlun ahcun nan tuah a si len, nan thlun a si len, puithiam hna ka lo ṭuanter ding ih ka miphun nan si ding ih miphun lakah hril hleice nan si ding, tiah suahlannak ah kan rak hmu ih, asinain zaangfahnak caan ahcun nan ṭuan a si len, nan thlun a si len, ka daan le ka thupek pawl hi nan thlun a si len ti si nawn loin, nan hrangah thinglamtah ah ka lo tuarsak ṭheh zo ih, ka lo ṭhehsak ṭheh zo ih, cuih ka lo tuahsak zomi, ka lo ṭhehsak zomi cu zum uh ti hi zaangfahnak cu a si. Curuangah Efesa bung 2 cang 7 cang 10 ah kan hmuhmi cu hi bangtuk ih a tuahnak cu ziangdang ruangah a si lo. Khrih Jesuh sung ihsin kannih in duhdawtnak a tumzia kha kumkhua daih ih langter a duh ruangah a si. Ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si. Hi rundamnak cu nan ṭuannak ruangih nan ngahmi a si lo, Pathian ih laksawng a si. Curuangah zohman porh awk ding a si lo. Pathian in kan ṭuan ding hrangih a rak tuah, a rak timtuah ciami hnaṭuan ṭha ṭuan dingah Khrih Jesuh sungin kannih cu siamtharmi kan si, tiah kan hmu. Hitawk zawnah kan tuah ṭhatnak le kan ṭuannak ih ruangah rundamnak kha kan ngahmi a si lo. Pathian zaangfahnak ruangih rundam kan sizia kha Efesa bung 2 cang 7 cang 10 ah kan hmu. Cuvek thotho in kuat khat Timote bung 1 cang 9 ah kan hmuhmi cu Pathian in amah ih minung si dingah in ko ih in rundam suak. Cuti ih in rundam suaknak cu kanmah ih tuah theimi kan neih ruangah a si lo, a zaangfahnak le a tumtahnak a neihmi ruangah a si sawn. Hi a zaangfahnak cu Khrih Jesuh in, Khrih Jesuh hmangin caan hramthok hlan ihsin in rak pek zo, tiah kan hmu. Curuangah minung in kan tuah ṭhatnak ih ruangah le kan ṭuannak ih ruangah le Pathian daan kan thlunnak ih ruangah le Pathian kan lungawiternak ih ruangah rundamnak kha kan ngah si loin, Pathian zaangfahnak ih zarah Pathian in kan hrangah ziangkim in tuahsak ih thinglamtah ah a nunnak pe in a thisen in kan sual hmuahhmuah in tlenfai ih cumi ih ruangah nang le kei rundam kan rak si theinak a si. Minung lam ih kan tuah kan ṭuannak ruangah si loin a zaangfahnak ruangah a si. Thukam hlun ahcun nan thlun a si len, ka daan le ka thupek pawl hi nan thlun a si len, miphun lakah hril hleice nan si ding ih puithiam hna ka lo ṭuanter ding a ti ih nan thlun a si len tiin thukam hlun ahcun a si ih thukam thar zaangfahnak caan ahcun nan thlun a si len, nan tuah a si len, ka daan le ka thupek sungah hin nan um a si len ti si nawn loin ka ral nan si na cingin nan hrangah rundamnak ka lo tuahsak ih ka lo ṭhehsak ṭheh zo ih cuih ka lo tuahsak, ka lo ṭhehsak thluhmi cu zum uh ti hi zaangfahnak cu a si. Curuangah minung in thil ṭha kan tuah ruangah, Pathian lung kan awiter ruangah le a duhzawng ih kan nun ruangah si loin zaangfahnak ruangah a si. Titus bung 3 cang 4 cang 6 ah kan hmuhmi cu, sikhalsehla in runtu kan Pathian ih zaangfahnak le duhdawtnak a rung lang tikah kannih cu in rundam suak. Kanmah in thil ṭha kan tuah ruangah si loin amah ih zaangfahnak ruangah in rundam suak ih hrintharnak le nunthar thawhnak in petu Thlarau Thianghlim ih kholhfainak ruangah a si, tiah kan hmu. Curuangah kanmah ih thil ṭha kan tuah ruangah si loin a zaangfahnak ruangah ti kha Titas ah fiang zetin kan hmu. Curuangah minung in Pathian duhzawng ih amah kan rian ruangah le a thupek le a daan pawl kan thlun ruangah le thil ṭha kan tuah ruangah si loin Pathian ih zaangfahnak ruangah rundam kan si. Ticun a pahnihnak ahcun Pathian duhdawtnak cu tlennak hnaṭuannak in a rung langsuak. Tlennak kan ti tikah tlen ti hi phun tampi in rel a theih ding ih, tlen kan ti tikah cun thil kan neih zomi kha midang hnen a vung thlen tikah khan kan tlen sal a ṭul. Tuihlanah voikhat cu ka nazi hi ka rak pong dah ih, ka nazi ka pong ih midang hnenah ka vung ret ih tangka ka vung cawi ih, cuih ka nazi cu cumi tik ni ah, cumi caan ah ka ra tlen sal ding, tiah ka sim ih, cuticun cuih nazi cu ka duh sal a si len ka vung tlen sal a ṭul. Cuti vekin Joseph kha a unau pawl in an zuar ih, sumdawng pawl hnenah an zuar ih, ticun sumdawng pawl in milian pawl hnenah an zuar ih, cuih milian pawl hnen ih ta cu Potifar khan a tlen sal, a lei sal kan ti kei cu. Cuti vek cun tlen ti umzia cu kan ngah sal ding a si len a lei ih kan vung lei sal, a man kan pek sal a ṭul. Cucu tlen ti ih a umzia kha a si. Matthai bung 20 cang 28 ah kan hmuhmi cu, Milai Fapa cu mi rian ding si loin, rianmi si loin mi riantu si dingah le mi tampi tlen dingah a nunnak pe dingin a ra a si, tiah kan hmu. Cun Galatia bung 4 cang 5 ah kan hmuhmi cu, cumi cu daan hnuai ih a ummi pawl tlen dingah le Pathian fa ih kan can theinak dingah a si, tiah kan hmu. Curuangah Jesuh Khrih hin kannih a ral kan si zo ih, Evi le Adam ih bawhsiatnak ih ruangah, Eden hmuan ih an sualnak ih ruangah nang le kei kha thihnak lamzin a pan rerotu kan si. Sihmansehla cuih thihnak a pan rerotu, thihnak lam a zawh rerotu kan si mi kha Pathian in kan hlohral ding in sian lo ih ruangah van sunloihnak tanta in a siangpahrang sinak tlansan in kan hrangah a sersiammi minung ah rong cangin thinglamtah parah a nunnak a pe ih, cuih a nunnak a thisen cun kan sual leiba hmuahhmuah ziangtik hman ih kan tlak thei lo dingmi, ziangtik hman ih kan pek thei lo dingmi a man in peksak ih, cuih a thisen le a tuarnak, a pumpek awknak in nang le kei hi in tlen suak, sual thuneihnak kut sung ih ta in tlen suak tinak a si, in run suak tinak a si. Voikhat cu caw kan khal ih kan nauhak lai ah kan caw in mi fang a ei ih, ticun lo neitu in a kai ih, lal inn ah a ret ih, cutikah cun ka sungte pawl, ka nu le ka pa le pawl an va feh ih lal inn ah cun cuih kan caw cu an vong tlen. An vong tlen ih ticun an rong hruai tlung ih, tlen ti umzia cu kan ta a si zomi mi hnen a vong thlen tikah kan ngah leh sal dingah cun anmah ih an rak siar zat a man kha kan pek a ṭul a si. Cuti vekin Jesuh Khrih in kan hrangah ziang hmuahhmuah a man in peksak ṭheh a si. Kan sual leiba a man in peksakmi hi a khung nasa, nunnak le thisen liam rori in Pathian in in duhdawtnak ih ruangah kan sual leiba in peksak ih, curuangah cun nang le kei miluat kan si theinak dingah le nang le kei sualnak sal sung ih ta kan zalen ih kan luat ih a fa kan can sal theinak dingah in tlen suak a si. Sual thuneihnak lak ih ta kha Pathian in in tlen suak a si. Kuatkhat Timote bung 2 cang 6 ah kan hmuhmi cu, Cui palai cu mi hmuahhmuah tlen dingah a nunnak petu Khrih Jesuh a si. Cutin a nunnak a pekmi cu Pathian in a tikcu a kim tikah mi hmuahhmuah runsuah a duh ti lanternak a si, tiah kan hmu. Curuangah Pathian in mi hmuahhmuah kumkhua thihnak ih kan thlen a sian lo ih ruangah thinglamtah a nunnak pe in in tlensuak a si ti kha kan theihfiang dingah ka sim duh. Efesa bung 1 cang 7 ah a zaangfahnak a luangliam bantukin amah ah a thisen zarah mawhsualnak pawl ngaidamnak, tlennak kan nei, tiah kan hmu. Ticun Kolosa bung 1 cang 13 cang 14 ah ani cu thim thuneihnak sung ihsin in runsuak ih a duhdawtmi a Fapa ih uknak sungah in ṭhawn zo. A Fapa ahcun thisen zarah sual pawl ngaidamnak, tlennak kan nei, tiah kan hmu. Curuangah kumkhua thihnak, kumkhua hremhmun lam a pan reromi nang le kei kha runsuah in duh ih, amah thawn tlanlen tlang in duh ih, amah thawn um tlang in duh ih, kan hnenah amah tlanlen a duh ih, amah kan rian ih a hnen kan thlen sal theinak dingah Jesuh Khrih in a thisen le a nunnak liam in nang le kei kha in tlensuak a si. Curuangah kuat 1 Korin bung 7 cang 23 ah kan hmuhmi cu man pekin Pathian ih leimi nan si. Curuangah milai ih sal ah cun cang nawn hlah uh, tiah kan hmu. Sal hi kan zoh tikah tuihlan ahcun sal an rak nei ṭheu ih, tulai ahcun sal nei kan um tuk nawn lo ih, zohman sal nei hi an um nawn lo in a bang ih, hlanlai ahcun sal an rak neih tikah sal cu thilri minung vekah an zoh lo ih, thilri pakhat vekah an zoh tikah a dam maw, a dam lo maw, ziangtin a um a si tla len, a pu in cumi khami tuah aw, cutin khatin um aw a ti, ti vek cekci in cui a sal cun a um ṭheu, tuah ṭheu a si. Ka dam lo tuk ih, ka nuam lo tuk ih, ka tuah thei lo ding tiin a el thei lo. Sal a si ruangah, thilri pakhat vek ih retmi a si ruangah khan a pupa ih a duhdan vekin a nung ih a pupa ih a duhdan vekin hna a ṭuansak ṭheu. Cuti vekin nang le kei khal hi sual thuneihnak sual sal sung ih ta Pathian in a thisen in in tlen ih, curuangah man pek ih in leimi kan si ih ruangah Pathian duhdan ih nung ding kan si ih, Pathian duhdan in amah rian ding kan si ih, Pathian duhdan in a keneh zawttu ding kan si. Curuangah Pathian duhdawt zaangfahnak kan nunnak ah hin nasa tak ih kan co ih kan tep theinak dingah Pathian duhdan in Pathian dung kan thlun ding ih, Pathian duhdan in a keneh kan zawt ding ih, amai duhdan in amah kan rian ding. Cucu ziangahtile man pek ih leimi kan si zo ruangah a si. Pathian ta kan si zo ih, kanmai ta kan si nawn lo. Curuangah in tlentu kan Pathian ih duhdan ih um ding kan si. Duhdawtnak timi cu hiti in a si, kanmah in Pathian kan rak duhdawt ti a si lo, amah sawn in in duhdawt ih a Fapa a run thlah. Cumi cu kan sual thlah raithawinak dingah a si. Johan bung 3 cang 16 ah kan siarmi ah khan Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pe ih, amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an ngah ding, tiah kan hmu. Curuangah kumkhua ih kan thih lo ih amai hnen kan thlen theinak dingah kan hrangah Jesuh Khrih a thi a si. Thuanthu pakhat ka von rel ding ih, India ram Mizoram ah tuihlan ah khan a hmin cu Lalzova an ti. Duhdawtnak ih thil a ti thei zia ka von rel ding ih, Lalzova an ti hlaphuah thiam zet a si. An khua ah fala pakhat thawn an ngai aw ih, ticun an khua kha khuate a si tikah, an khua ah high school a um lo tikah, hmunpi ah high school kai dingin a feh ih, a feh hlanah khan tlawng kai dingin ka feh ding ih, asinain thlatinte ca kan kuat aw ringring ding ho khaw, tiah an tiam aw. Cuticun ca an kuat aw ringring ih an duh awknak le an ngai awknak thu kha cakuat in an sim aw ṭheu. An khua ih milian zet pakhat an khualal, an khuabawi ih fapa khan cunu cu a rak ngai ve. Cutikah a tlangvalpa thawn ih cakuat thawn be aw thei nawn lo dingin cakuatnak lam ih thuneitu pawl kha tangka thawn an rak ziang lo ih tangka thawn nawhthuh an rak pek ih an rak tham kan ti kei cu. Cuticun Lalzavai cakuat kha a falanu in a ngah thei nawn lo. Cuti ih a fanu awlok suk ih a falanu a um lai ah, "Ka tlangvalpa hin fala dang a nei ih ca in kuat duh nawn lo a si pei maw?" ti ih awlok song zet ih a um lai ah, cuih amah rak ngai vetu an khuabawi ih fapa cun palai a run ti, a run fial ih nupi ih nei dingah palai a run thlah ih, cutikah cuih fala cun a tlangvalpa ih hnenah, "In duh ngaingai lai maw? Maw fala dang na nei zo saw, na cakuat len ka ngah thei nawn si lo ih, na cakuat ka hmuh lonak len a rei tuk zo. Ziangtin saw a si? Hi ka cakuatmi hi na rak hmu ih i let sal lo a si len pasal ka nei ding," ti thu kha ca a vun kuat. Cuih ca a kuatmi tla cu rak ngah thei lo lio ding khan a ca kha an rak block sak lala ih, cutikah kha cakuat kha a ngah thei lo. Cun tlaipi hnuah cakuat a ngah tikah cun, "Hiticun a cang thei lo," a ti. An khua lamah cun a rak tlung ih, a tlawng bansan in an khua a ra tlung ih, an khua a ra thlen khan cuih a falate cu let ṭhat dingin biakinn ah ṭhitumnak an rak tuah. Cunah cun biakinn ah cun a va feh ih, a falanu cun a tlangvalpa Lalzova cu a hmuh ve tein, "U Zo, ka thianghlim lai si," a ti. Asinain biakinn ah let ṭhatnak kha pastor in rak tuah zo tikah a cang thei nawn lo ih, Lalzova cu tirawl khal ei thei nawn loin cumi ni ihsin a um ih a fala ngai ah, a nu in, "A Zova, hiticun a cang thei lo ding, hiticun na thi ding a si si. Curuangah zianghman len na ei fawn lo, curuangah hiticun a cang thei lo. Arti ka lo buhsak hi, arti hi ei aw," a ti. Asinain arti a nu ih a buhsakmi cu a von ei zik ih a ei thei lo. "A, ka nu, a hak tuk, ka ei thei lo a si," a ti. Duhdawtnak zun ih a ṭenṭawn zo tikah arti hman kha a hrangah lungto tlukin a hak, a ei thei lo a si. Cuticun zianghman in ei thei loin a thi ih, cuih Lalzova a thih ihsin thlakhatnak ah cuih a falanu khal cu a tlangvalpa Lalzova ngai in a thi thotho, a thi ve. Cuti vekin duhdawtnak hin thil a ti thei zet ih, tulai khalah fala tlangval tampi cu an fala an tlangval in an ṭhen tikah, an tlangval thawn an piat awk tikah, "Ka leitlun a cem a si, nun hi ka paih nawn lo," an ti. Tlangval tampi khal cuti thotho a si. "Ka fala in in ṭhen ih nun hi ka paih nawn lo a si. Keimah te ih thah awk mai hi ka duh," titu hi mi tampi an um. Curuangah duhdawtnak ih mi a ṭawnṭen zo hnu hnu cun duhdawtnak hin balah ṭha tenten le cak ngaingai tlangval a si tla len ziang tuah thei nawn loin duhdawtnak in a ṭawnṭem thei. Cuti vekin fala mawi zet le cathiam zirsang zet si hmansehla, duhdawtnak ih a ṭawnṭem zo hnu hnu ahcun zianghman tuah thei lo ah, nun hman paih nawn lo, mai nunnak tiang hman siatsuah duh khop ih zianghman lo ah duhdawtnak in a tuah thei a si. Cumi ka sim duhmi cu ziang so a si kan ti si len, Pathian duhdawtnak hi kan nunnak taktak ah hin thei fiang sehla, Pathian duhdawtnak hin kan nun hi in ṭawnṭem ve sehla, Pathian tel lo hin, Jesuh tel lo hin, nazi pakhat te khal hi um thei lo sehla, second pakhat te khal hi um thei lo sehla, Pathian ih duhdawtnak sungah hin nitin tlanlen a hiartu si sehla, cuih Pathian duhdawtnak cun kan nun hi in ṭawnṭem sehla ti hi ka duh bikmi a si. Curuangah cuih Pathian duhdawtnak hi a ṭawnṭemmi pawl cun nitin an nunnak ah khin diriam zet le lungawi tein, lunghmui zetin Pathian khi an thangṭhat ih an rian ṭheu a si. Thuanthu pakhat ka vun sim ding ih, England lal King Edward V3 an timi kha kan thei ding ih, a falanu kha Simpson a si ih, America mi pasal pahnih rak nei zo a si. Cumi nu thawn cun an ngai aw ngaingai ih, an duh aw ngaingai ih, asinain cui England siangpahrang King Edward V3 an ti tak cun cui a falanu a neih ding kha an ram dan in a ngah lo a si. Ziangahtile an ram siangpahrang pakhat ve in nuthlawi pasal pahnih nei zo nupi ih a neih ding kha a cang thei lo a si. Cutikah cun an ram ih thuneitu pawl in, "Siangpahrang na si vekin na ram mipi pawl hnenah na than a ṭul a si. Curuangah hi na falanu maw na hril ding ih na siangpahrang tokham. Curuangah na ram mipi hnenah tuizan ah na than a ṭul a si," tiah an ti. Cutikah hi King Edward V3 hin radio khang lai ah cun tu vekin pehtlaih awknak a ṭha lo ih TV le ziangziang maw tla kha rak um hrih lo ih radio feh tlangin a ram mipi pawl thu a than ih, "Ka duhdawt zetmi ka fala Simpson ka neih theinak dingah le amah thawn diriam zet ih kan um tlan theinak dingah hi England siangpahrang ka sinak hi ka tlansan a si," tiah a ram mipi pawl kha a than a si. Ka sim duhmi cu hi England siangpahrang in a fala a duhdawt zetmi Simpson thawn an um tlan ih hmun khat ah diriam zet ih a falanu thawn an tlanlen theinak dingah a siangpahrang sinak a tlansan bantukin nang le kei khal in duhdawt tuk ih ruangah kan Pathian in a Fapa Jesuh Khrih cu van siangpahrang a sinak tlansan in hi leitlun ah a sersiammi minung ah rong cangin cui a sersiammi pawl ih hrem le vuak le cilphui le nautat hmuhsuam tongin thihnak hmuahhmuah lakih a sia bikmi le a mualpho bikmi thinglamtah ah a thi ih cui a thihnak a thisen in nang le kei hi in run suak a si. Cui a thisen ih zarah hremhmun lam a pan reromi, kumkhua thihnak lam a zawh rerotu nang le kei kha a hnen kan thlen theinak dingah a si. Hi Pathian ih duhdawtnak hi nang le kei hin theithiam sehla, hi Pathian ih duhdawtnak hi nang le kei hin hmufiang thiam sehla, amah duhdawt lo hin kan um lo ding. Curuangah mi tampi in tulai ah Pathian ih zaangfahnak hi an uar ngaingai ih, curuangah cun Pathian ih zaangfahnak an uar tuk ih ruangah ziangti ka um tla len a poi lo pi. Tu hi zaangfahnak caan a si ih ziangti ka um tla len amah ka zum tak ah, tiin mahte mah le mah hnem awtu mi tampi an um ṭheu. Asinain hitin von rel sehla, zaangfahnak hi ziang so a si ih duhdawtnak hi ziang so a si timi kha hitin te von rel sehla, mi pakhat hi lamzin ah kan feh tikah mi pakhat khi a rak accident ding ih hriamhma na zet besia zetin a rak um ding ih kan zaangfah ngaingai ding. Sum le pai kan neih tawk tete khal pom kan duh ding. Ticun a si lo len mi pakhat khi rethei zetin an rak um ih, damlo besia ngaingai in a rak um ih, sivai leinak a nei lo ih, tuamhlawm awknak a nei lo ih, kan zaangfah ngaingai, sum le pai in kan bawm. Ei le in ding kan pe, fangfai kan pe ih rawl hmeh tla kan leisak ih, cuti vekin cucu zaangfahnak a si. Asinain duhdawtnak cu ziang so a si kan ti si len, kan sungsuak kan fate a si lo len, kan nu le kan pa a si lo le kan suahpi kan u le kan nau hi besia zetin na sehla a si lo len, besia zetin accident tong sehla, Kan sumpai malte in kan bawm men ke maw, a si lo len fangfai malte te kan leisak in bazar kan kaisak men in a tawk ke maw, a tawk lo ding ti uh law. Kan inn le lo khal zuar in kan sungsuak kan fate cu runsuah kan duh ding. Kan neih hmuahhmuah sumpai cem liam thluh khal in sizung ah fehpi kan duh ding. Ziangahtile kan sungsuak kan fate si ruangah kan duhdawt a si. Cucu duhdawtnak cu a si. Cu ruangah Pathian in in duhdawt tuk ih ruangah a neihmi hmuahhmuah a Fapa cu leitlun ah kan hrangah a run thlah ih thinglamtah thihnak ah a tuar a si. Cucu duhdawtnak a si. Duhdawtnak cun ziang hmuahhmuah a siang ih, ziang hmuahhmuah a hlan aw ih, ziang hmuahhmuah cem liam a poi ti lo. Cucu duhdawtnak ih a lansuah dan cu a si. Curuangah zaangfahnak ih hrampi ngaingai cu duhdawtnak hi a si. Curuangah zaangfahnak hi kan uar ding a si. Asinain zaangfahnak in duhdawtnak hi kan uar deuh kei uh. Curuangah Pathian khal in a duh bikmi cu amah duhdawt hi a si. Curuangah zaangfahnak ahcun zianghman phutletmi a um lo. Ka ṭheh cia thluh zo, ka lo tuahsak ṭheh zo, ka lo tuahsak zomi hi zum uh ti a si ih, tlennak hnaṭuannak khalah zianghman kan tuah ṭul lo. A ral kan si, zianghman tuah thei bik kan neih lo lai ah kan hrangah thinglamtah in tuarsak ih, kan sual leiba hmuahhmuah in pek tlaksak ṭheh a si. Cucu tlennak hnaṭuannak a si. Asinain duhdawtnak lawngte cun phutletmi a nei hi ti hi kan thei a ṭul. Duhdawtnak cun phutletmi a nei, ziang so a phutlet kan ti si len, amah duhdawt kir sal hi duhdawtnak cun in phutlet ve a si. Fala in a tlangvalpa ih hnenah khan in duhdawt seh ti hi a phut ding. Tlangvalpa khal in a falanu ih hnenah cun ka falnu hin in duhdawt seh ti hi a phutlet tengteng ding. Cumi a phutlet lo a si ahcun a duhdawt ngaingai lo tinak a si. Curuangah nupi a nei zotu khal in ka nupi hin in duhdawt seh, ka pasal hin in duhdawt ve seh ti hi kan phutlet ṭheh zo khal in. Cuti vekin kan Pathian khal in amah duhdawt hi in phutlet ve a si. Curuangah nang le kei khal in Pathian hi kan duhdawt ih amai keneh kan zawt ding hi kan Pathian ih duh bikmi cu a si. Curuangah duhdawtnak cun amah duhdawt let kha in phut ve a si. Thuanthu pakhat ka vun rel sal ding ih, Pastor Wilson ih thu ka vun rel ding ih, Pastor Wilson le Wellman hi an um ih, Wellman kha Pastor Wilson khan thu a sim ṭheu ih, cutikah cun cui Wellman cun a hua ngaingai ih, Pathian thu a sim ṭheu tikah a hua ngaingai ih, a sia thei bik ih tuahmawh le siatsuah hi a duh. Siatsuah thei in remcang hmu sehla cu Wellman khan siatsuah a duh. Asinain Wilson cun thla a camsak ih Pathian thu hi a remcan dan dan in rundamnak thuthang ṭha a sim ṭheu. Cuticun Wellman cu nikhat ah sualnak tuk zet a tuah ih an kai ih, cuticun a cungcang an vun rel tikah khai that ding a si, tiin an rel. Cuticun Pastor Wilson cun Wellman cu khai that ding a si ti a theih ve tein, cui a umnak hmun ihsi ih an kaihnak hmun ah peng 60 lai hla ah ke in a va feh ih, Wellman hrangah cun a va dilsak a si, zaangfah a va dilsak ih, "E, ziang kha lo len, Wellman hi tuiṭum cu a thil tihsual hi zaangfah hram uh law," tiah zaangfah a va dil. Asinain cui peng sung ih thuneitu cun, "A, sayapa, hi na unaupa, na rualpa, na sungkhat laina hi kan zaangfah thei lo ding a si," tiah a rak sim. Asinain Wilson cun beidong cuang loin, "Ziang kha lo len zaangfah hram uh," tiah nasa takin zaangfah a dil ih, Cutikah cui pengtlang ih thuneitu in, "Hiti lawmmam ih zaangfah na dil ih, hi pa thawn hin ziang pehtlaih awknak so nan neih?" tiah an sut tikah, "Hi pa thawn pehtlaih awknak zianghman kan nei lo. Hi pa hi Pathian thu ka sim ṭheu ih thla ka camsak ṭheu ih, asinain hi pa hin cang thei sisehla cu siatsuah le tuahmawh hi in duh ringring, a ral vek ih in zohtu, in zohmi ka si," tiah a sim. Cutikah cui pengtlang ih thuneitu cun a von ruat ih, "Cuti vek ih nangmah lo siatsuah duhtu le ral ih lo neihtu ih hrangah ngaidam na dilsak hi a mak ka ti tuk lawmmam. Hiti vek hi ka thei dah lo a si, curuangah ka ngaidam a si. Ngaidamnak ca ka ngan ih tu ah zamrei tein va feh awla va run suak aw," tiah a ti. Cuticun ca cu a keng ih Wellman thawngtlaknak ah cun an khaithat hlan ih va run suak dingin zamrei tein a va feh ih, "Wellman kha ka hmu duh a si," a ti ih thawngtla kiltu pawl hnenah a va dil ih, ticun Wellman cu sangka an rak onsak ih an va hruai ih, Wellman cun a rak zoh ih a hua tuk. "In khaithat ding, ra zoh dingah a ra si maw?" a ti ih a rak camriam ih, asinain cui Pastor Wilson cun, "E, Wellman hi ra aw, na hrangah ngaidam ka lo dilsak ih, thuneitu bik in hi a lo ngaidam ho khaw. Hi ngaidamnak ca khal hi ka run keng ho khaw, zoh aw," a ti. Cutikah thuneitu bik ih ngaidamnak ca a ngan ih a sil a sutmi a von zoh tikah cun a lung a awi tuk ih Pastor Wilson ih kehram ah a ṭhilh ṭhiam ih, "Hiti lawmmam in si maw in rak duhdawt?" a ti ih a mitthli a tla ih a ke a pawk ih lungawi thu nasa takin a sim ih, cumi si thawkin Jesuh dungthluntu rinum takah a suak, tiah thuanthu kan thei. Curuangah duhdawtnak hin thil a ti thei ngaingai ih mi nun hi nasa takin a thleng ṭheu a si. Curuangah nang le kei khal hin Pathian duhdawtnak hi kan thei fiang a si ahcun, amah Pathian duhdawt let ve hi kan nunnak taktakin a duh ding, kan nunnak taktakin a hal ding. Jesuh thawn ih nitin um tlan kan duh ding ih, Jesuh thawn ih nitin len tlan kan duh ding ih, Jesuh ih duhzawng ih nun hi nuam kan ti ding ih, Jesuh ih duhdan ih amah rian hi nitin ih kan rawl thaw bik a si ding. Cucu Jesuh duhdawttu pawl ih nundan cu a si. Curuangah Rom bung 5 cang 8 ah, "Sikhalsehla Pathian in ziangtlukin saw in duhdawt ti cu a langter. Misual kan si hrih na cingin kan hrangah Khrih cu a thi," tiah kan hmu. Ticun kuatkhat Johan bung 4 cang 9 cang 10 ah, "Pathian ih in duhdawtnak cu a Fapa neihsun hi leilung ah hin run thlah in a langter ih, amah thawngin nunnak kan co dingah, nunnak kan conak dingah a si. Duhdawtnak timi cu hiti in a si: Kanmah in Pathian kan rak duhdawt ti a si lo. Amah sawn in in duhdawt ih a Fapa a run thlah. Cumi cu kan sual thlah raithawinak dingah a si," tiah kan hmu. Curuangah Pathian in in duhdawt tuk ih ruangah van sunlawinak tanta in thinglamtah parah a nunnak a liam ih, curuangah cun cuih a duhdawtnak a thei fiangtu, hmu fiang ngaingaitu cun amah an duhdawt sal ṭheu. Kumkhua thihnak lamzin a pan rerotu, a ral kan si na cing ih, amah thawn ih tlanlen sal duh ih, amah thawn ih nitin nun tlan ih ruangah duhdawtnak in in run hawl ih in run dawi thlun ih, cuih a duhdawtnak cu in theih fiangter hi, hi kan Pathian thu Baibal ih a tum bikmi cu a si. A netabiknak ah nu le pa ih duhdawtnak hi kan theithiam a si len, fate le pawl in nu le pa hi kan duhdawt ih an zawn kan ruat ṭheu. Ramleng ih a umtu tulai san ahcun Kawlram mi tampi kan fanu le pawl, kan farnu le pawl ramleng ah tampi an feh ih, Pathian duhdawtnak theifiang ngaingaitu le nu le pa ih duhdawtnak theifiang ngaingaitu pawl cun sum le pai tampi hawl suakin an nu le an pa kha cawm hman sehla, nu le pa hmuhsuam le nu le pa uk betin an um lo. Asinain nu le pa ih duhdawtnak theithiam lotu cun sum le pai an ngah ih nu le pa le sum le pai tam deuh an kuat tikah cun an nu le an pa khi thunei zetin an uk ih an nu le an pa kha an thuhnuai ah an ret. Cuti vekin nu le pa hmuhsuam zetin an um ṭheu. Cucu nu le pa duhdawtnak theithiam lotu pawl an si. Nu le pa ih duhdawtnak theithiam taktaktu pawl cun ziangti tlukin sumpai hawl in, ziangti tlukin sumpai tampi an nu le an pa kha kuat hman, pe hman sehla, nu le pa ṭihzah upatnak an nei ih, nu le pa an duhdawt ih, nu le pa ih zawn an ruat a si. Cucu nu le pa duhdawttu tefa pawl ih umdan a si. Cuti vekin nang le kei khal in Pathian hi kan duhdawt a si ahcun, Pathian duhdawtnak hi kan theifiang ih Pathian duhdawtnak hi kan theithiam a si ahcun, Pathian ih duhdan hi kan thlun ding ih, Pathian ṭihzahnak le Pathian upatnak thawn nitin kan nun hi ralring tein kan hmang ding ih, Pathian sunloihnak ding hrangah kan caan, kan tha le zaang, kan ziangtinkim hi Pathian sunloihnak ding hrangah a hmangtu kan si ding. Curuangah Pathian duhdawtnak theithiam ih a hmuthiamtu pawl cun anmai duhdan in an nung nawn lo ih, an hrangah nunnak pe ih thisen ih a leitu, a tlentu hrangah nitin an nunnak hi an hmang sawn a si. Curuangah Pathian in in duhdawtnak ih ruangah a Fapa Jesuh Khrih thinglamtah a run pe ih thinglamtah a nunnak liam in a thisen in in tlen ih cuih a duhdawtnak cu theithiam ve dingin nang le kei hi tuini ah in ko a si. Curuangah Pathian ih duhdawtnak kan theithiam, kan hmuthiam a si len, kanmai ta kan si nawn lo, thisen le nunnak thawn ih leimi kan si zo ih, cuih in leitu ih duhdan ih nung ding kan si ti hi kan nunnak ah tuini ih kan thusimmi ihsin hin in theihfiangter hram seh. Pathian duhdawtnak theifiang ih a dungthluntu, Pathian duhdawtnak theifiang ih a keneh zawttu, Pathian duhdawtnak theifiang ih amah duhdawttu kan si venak dingah Pathian in kan zate hrangah thar in mal in sawmsak seh. Amen.